السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Riwayat hidup para sahabat Rasulullah yang akan saya sampaikan pada hari ini tidak terjaga dengan baik dalam sejarah. Keterangan singkat mengenai biodata mereka dijelaskan secara singkat, namun karena saya berharap supaya seluruh kisah riwayat hidup para sahabat Badar dapat dikumpulkan dalam satu literatur jemaat, untuk itu saya akan sampaikan juga para sahabat yang riwayatnya singkat. Bagaimanapun, kedudukan para sahabat Rasul adalah istimewa meskipun hanya singkat saja, dapat menarik keberkatan bagi kita dengan mengisahkan keistimewaan atau mengenang mereka. Inilah wujud-wujud yang meskipun miskin dan lemah, namun terdepan dalam melindungi agama. Mereka tidak gentar menghadapi kekuatan musuh, bahkan segenap ketawakalannya hanya kepada zat Allah semata. Mereka telah berjanji untuk setia dan cinta kepada Rasulullah. Untuk itu, mereka tidak gentar untuk mengorbankan jiwa. Disebabkan oleh penjagaan atas janji setianya itu, sehingga Allah Ta'ala memberikan kabar surga pada mereka dan mengumumkan bahwa Allah Ta'ala ridho atas mereka. Sahabat pertama, Hadrat Abdul Rabi bin Haq bin Aus. Berkenaan dengan beliau, ada beberapa pendapat. Sebagian berpendapat nama beliau Abdul Rab, sebagian lagi berpendapat Abdullah. Ibnu Ishaq berpendapat bahwa nama beliau adalah Abdullah bin Haq, sedangkan pendapat Ibnu Ammarah adalah Abdul Rab bin Haq. Beliau berasal dari Banu Sa'idah, keluarga Banu Khazraj. Beliau ikut serta pada Perang Badar. Sahabat berikutnya Hadrat Salma bin Thabit. Nama beliau adalah Salma bin Thabit bin Waqsh. Hadrat Salma ikut serta pada Perang Badar. Pada Perang Uhud, beliau disyahidkan oleh Abu Sufyan. Ayahanda beliau, Hadrat Thabit bin Waqsh, dan paman Hadrat Ifa bin Waqsh dan saudara beliau Hadrat Amru bin Thabit juga syahid pada Perang Uhud. Banyak sekali anggota keluarga beliau yang ikut serta pada Perang Uhud. Ibunda beliau bernama Laila binti Yaman.
yakni saudari Hadrat Huzaifah bin Yaman. Sahabat berikutnya Hadrat Sanan bin Saifi, berasal dari Banu Salma, ranting Banu Khazraj. Ibunda beliau bernama Nailah binti Qais, satu putra beliau bernama Mas'ud. Beliau masuk Islam berkat upaya tabligh Mus'ab bin Umair pada 12 Nabawi. Beliau ikut serta pada Bai'at Aqabah kedua bersama dengan 70 sahabat Ansar lainnya. Beliau ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Beliau syahid pada perang Khandaq. Sahabat berikutnya Hadrat Abdullah bin Abdul Manaf, berasal dari kabilah Banu Nu'man. Beliau dijuluki Abu Yahya. Ibunda beliau Humaimah binti Ubaid. Beliau mempunyai seorang putri yang bernama sama Humaimah, dan ibunda beliau bernama Rubai binti Tufail. Beliau ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Sahabat selanjutnya Hadrat Muhrij bin Amir bin Malik. Beliau wafat ketika berangkat menuju perang Uhud pada pagi hari. Nama lengkap beliau Muhrij bin Amir, berasal dari Banu Adi bin Najjar. Ibunda beliau bernama Saudah binti Khaismah bin Harith dan berasal dari kabilah Aus. Ibunda beliau adalah kakak ipar dari Hadrat Sa'ad radhiyallahu anhu bin Khaismah. Berkenaan dengan beliau tertulis bahwa dari Ammi Sahal binti Abi Kharajah terlahir putri Asma dan Kulsum. Beliau ikut serta pada perang Badar. Pada hari ketika Hadrat Rasulullah akan berangkat menuju perang Uhud, pada pagi harinya beliau wafat. Beliau terhitung sebagai sahabat yang ikut perang Uhud karena beliau telah berniat untuk ikut perang Uhud. Untuk itu Rasulullah memasukkan beliau ke dalam sahabat Uhud. Berikutnya Hadrat Aid bin Mais, sahabat Ansar. Nama beliau Aid bin Mais, berasal dari kabilah Ansar Banu Zuraik. Hadrat Rasulullah menjalinkan persaudaraan antara beliau dengan Hadrat Suaibat bin Harmalah. Beliau dengan saudara beliau Muaz bin Mais ikut serta dalam perang Badar. Beliau ikut serta pada seluruh peperangan bersama dengan Rasulullah. Beliau juga ikut serta pada peristiwa Bir Ma'unah dan perang Khandaq. Beliau syahid pada masa kekhalifahan Hadrat Abu Bakar ketika perang Yamamah pada tahun 12 Hijri. Berikutnya Hadrat Abdullah bin Salma bin Malik Ansari. Beliau berasal dari kabilah Bali' Ansar, ikut serta pada peperangan Badar dan Uhud, dan syahid pada perang Uhud. Ketika syahid, beliau dibungkus dalam satu kain bersama dengan jenazah Hadrat Majzar bin Ziyad, lalu diletakkan di atas unta dan dibawa ke Madinah. Ibunda Hadrat Abdullah bin Salma datang kepada Rasulullah dan memohon, "Ya Rasulullah, putra saya ikut serta pada perang Badar dan syahid pada perang Uhud. Saya ingin membawanya untuk dikuburkan di Madinah, supaya saya dapat selalu dekat dengannya." Rasulullah mengizinkannya. Hadrat Abdullah bin Salma bertubuh besar dan berat, sedangkan Hadrat Mujazzar bin Ziyad kurus. Tertulis dalam riwayat bahwa berat timbangan keduanya ketika di atas unta sama. Melihat hal itu orang-orang keheranan. Rasulullah bersabda,
amalan keduanya telah menyamakan timbangan keduanya. Berikutnya Hadrat Mas'ud bin Khaldah. Nama beliau Mas'ud bin Khaldah. Dalam beberapa riwayat disebutkan Mas'ud bin Khalid, berasal dari kabilah Ansar Banu Zuraik, ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Dari beberapa riwayat diketahui bahwa beliau syahid dalam peristiwa Bir Maunah. Sedangkan dalam riwayat lainnya, beliau syahid ketika perang Khaybar. Berikutnya Hadrat Mas'ud bin Sa'ad Ansari. Beliau berasal dari kabilah Ansar Banu Zuraik. Ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Sebagian berpendapat bahwa Hadrat Mas'ud bin Sa'ad syahid pada peristiwa Bir Maunah, sedangkan Muhammad bin Umarah dan Abu Naim berpendapat bahwa beliau syahid pada perang Khaybar. Berikutnya Hadrat Zaid bin Aslam Ansari. Beliau berasal dari kabilah Ansar Banu Ajlan. Ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Pada masa kekhalifahan Hadrat Abu Bakar, beliau syahid ketika bertarung dengan Tulaihah bin Khuwailid al-Asda pada hari Ghazakha. Ghazakha merupakan tempat sumber mata air di mana di sana terjadi peperangan dengan pemberontak pemerintah Islami dan pendakwa kenabian bernama Zulaiha bin Khuwailid al-Asda. Berikutnya Hadrat Abul Munzir Yazid bin Amir. Dalam riwayat lain, beliau bernama Yazid bin Amru, berasal dari kabilah Ansar Banu Suwad, ikut serta pada Bayat Aqabah, Badar dan Uhud. Anak keturunan beliau ada juga yang di Madinah dan Baghdad. Keturunan beliau cukup menyebar. Berikutnya Hadrat Amru bin Salabah Ansari, berasal dari kabilah Ansar Banu Addi, lebih dikenal dengan nama julukan, ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Hadrat Amru bin Salabah meriwayatkan, saya bertemu dengan Rasulullah di daerah Sayala dan baiat di sana. Rasulullah mengusap kepala saya. Wazaha bin Salma, seorang sahabat, meriwayatkan dari ayahnya bahwa meskipun sudah berumur 100 tahun, namun bagian rambut beliau yang diusap oleh Rasulullah tidak memutih. Berikutnya Hadrat Abu Khalid Harith bin Qais bin Khalid bin Mukhlid, berasal dari kabilah Ansar Banu Zuraik. Beliau lebih dikenal dengan nama julukannya. Beliau ikut serta pada Bayat Aqabah, Badar dan seluruh peperangan lainnya bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikut serta pada perang Yamamah dengan Hadrat Khalid bin Walid dan terluka. Luka beliau sembuh, namun pada masa Hadrat Umar, luka tadi kambuh lagi dan menyebabkan kewafatan beliau. Untuk itu beliau dimasukkan ke dalam syuhada perang Yamamah. Berikutnya Hadrat Abdullah bin Salabah al-Balawi, sahabat Ansar. Nama beliau Abdullah bin Salabah. Ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Beliau ikut serta dalam perang Badar bersama dengan saudara beliau bernama Hadrat Bahat bin Salabah. Berikutnya Hadrat Sahab bin Sa'labah, berasal dari Ansar, kabilah Bali, memiliki dua saudara, Hadrat Abdullah dan Hadrat Yazid.
Saudara beliau Hadrat Yazid ikut serta pada baiat Aqabah pertama dan kedua. Hadrat Mahab bin Thalabah ikut serta pada baiat Aqabah dan ikut serta bersama saudara beliau dalam perang Badar dan Uhud. Diriwayatkan bahwa Hadrat Mahab bin Thalabah adalah Bahas bin Thalabah. Berikutnya Hadrat Malik bin Mas'ud, nama beliau Malik bin Mas'ud, berasal dari Ansar, kabilah Banu Sa'idah, ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Berikutnya Hadrat Abdullah bin Qais bin Sahar Ansari, berasal dari kabilah Banu Salma. Beliau ikut serta dengan saudara beliau dalam perang Badar dan Uhud. Berikutnya Hadrat Abdullah bin Abs, berasal dari Ansar, kabilah Khazraj, ranting Banu Addi. Sebagian menyebut nama beliau Abdullah bin Ubais. Beliau ikut serta dengan Rasulullah dalam perang Badar dan seluruh peperangan setelah itu. Berikutnya Hadrat Mu'attib bin Qushair Ansari. Dalam sebagian riwayat nama beliau disebut Hadrat Mu'attib bin Bashir, berasal dari kabilah Aus, Ansar, ranting Banu Zabiyah. Hadrat Mu'attib bin Qushair ikut serta pada baiat Aqabah. Beliau ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Berikutnya Hadrat Sawad bin Razan Ansari. Nama beliau Sawad bin Razan. Dalam beberapa riwayat nama beliau Aswad bin Razan dan Sawad bin Rizik bin Zuraik juga ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Berikutnya Hadrat Mu'attib bin Auf, berasal dari kabilah Banu Khiza, sekutu Banu Mahzum. Beliau disebut juga dengan Mu'attib bin Al-Hamra. Beliau dijuluki Abu Auf. Beliau ikut serta pada hijrah Habsyah yang kedua. Ketika Hadrat Mu'attib bin Auf hijrah dari Makkah ke Madinah, beliau tinggal di rumah Hadrat Mubashir bin Abdul Munzir. Hadrat Rasulullah menjalinkan persaudaraan antara beliau dengan Hadrat Sa'labah bin Hatib Ansari. Beliau ikut serta dalam perang Badar, Uhud, Khandak, dan seluruh peperangan lainnya bersama dengan Rasulullah SAW. Beliau wafat pada 57 Hijri dalam usia 78 tahun. Berikutnya Hadrat Bujair bin Abi Bujair. Hadrat Bujair bin Abi Bujair ikut serta dalam perang Badar dan Uhud. Hanya itu yang tertulis berkenaan dengan beliau. Berikutnya Hadrat Amir bin Bukair, berasal dari kabilah Banu Sa'ad. Hadrat Amir ikut serta pada perang Badar. Saudara beliau Hadrat Ayaz bin Bukair, Hadrat Aqil bin Bukair, Hadrat Khalid bin Bukair ikut dalam perang Badar bersama beliau, dan mereka ikut juga dalam peperangan setelah itu juga. Mereka semua baiat di Darul Arqam. Hadrat Amir bin Bukair syahid ketika perang Yamamah. Berikutnya Hadrat Amru bin Suraqah bin Al-Mu'tamir. Nama lengkap beliau Hadrat Amru bin Suraqah bin Mu'tamir. Seperti yang saya katakan, beliau wafat pada masa kekhalifahan Hadrat Utsman. Ibunda beliau bernama Qadamah binti Abdullah bin Umar. Sebagian berpendapat ibunda beliau bernama Aminah binti Abdullah bin Umair bin Uyayb. Hadrat Amru bin Suraqah berasal dari kabilah Banu Addi. Hadrat Abdullah bin Suraqah adalah saudara beliau. Ketika Hadrat Amru bin Suraqah hijrah ke Madinah bersama dengan saudara beliau, Hadrat Abdullah, Hadrat Rifa bin Abdul Munzir Ansari mempersilahkan beliau di rumahnya.
Hadrat Rasulullah SAW menjalinkan persaudaraan antara beliau dengan Hadrat Sa'ad bin Zaid. Hadrat Amru bin Suraka ikut serta dalam perang Badar, Uhud, Khandak, dan seluruh peperangan lainnya. Hadrat Amir bin Rabi'ah meriwayatkan, Hadrat Rasulullah SAW mengutus kami ke peperangan Nakhlah. Hadrat Amru bin Surakah juga ikut bersama kami. Perawakan beliau tinggi dan kurus. Ketika perjalanan, Hadrat Umar bin Surakah terduduk sambil memegang perut karena tidak ada makanan, minuman saat itu. Karena kelaparan sehingga beliau tidak dapat berjalan lagi. Lalu kami mengambil sebuah batu dan mengikatkannya dengan kuat di perut beliau. Setelah itu beliau mampu berjalan lagi. Lalu kami sampai di satu kabilah Arab. Kabilah tersebut menghormati kami. Setelah itu beliau berjalan lagi. Setelah makan dan berjalan lagi, Hadrat Amru bin Surakah mengatakan, sebelum ini saya beranggapan bahwa kedua kaki manusialah yang mengangkat perut. Ternyata hari ini saya baru tahu bahwa sebenarnya perutlah yang mengangkat kaki. Jika perut kosong, manusia tidak akan dapat berjalan. Hadrat Umar menghadiahkan kepada beliau satu bagian tanah Khaybar. Seperti yang saya katakan, Hadrat Surakah wafat pada masa kekhalifahan Hadrat Utsman. Berikutnya Hadrat Thabit bin Hazal berasal dari ranting Khazraj, Banu Amru bin Auf, ikut serta bersama dengan Hadrat Rasulullah dalam perang Badar, Uhud, Khandak, dan seluruh peperangan lainnya. Beliau syahid pada 12 Hijri pada perang Yamamah pada masa kekhalifahan Abu Bakar. Berikutnya Hadrat Subaih bin Qais. Beliau dari Khazraj Ansari, ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Ibunda beliau bernama Khadijah binti Amru bin Zaid. Beliau memiliki seorang putra bernama Abdullah. Ibunya berasal dari kabilah Banu Jadarah. Anak itu wafat. Selain itu beliau tidak punya anak lagi. Hadrat Ubadah bin Qais adalah saudara beliau. Hadrat Subaih bin Qais dan Hadrat Ubadah bin Qais adalah paman dari Hadrat Abu Darda. Zaid bin Qais juga adalah saudara kandung Hadrat Subaih. Hadrat Khubab Maula Utbah bin Ghazwan. Hadrat Khubab adalah budak belian yang dimerdekakan oleh Hadrat Utbah bin Ghazwan. Nama julukan beliau adalah Abu Yahya. Beliau sekutu Banu Naufal. Ketika hijrah Madinah, Rasulullah menjalinkan ikatan persaudaraan antara beliau dengan Hadrat Tamim Maula Kharash bin Asimah. Hadrat Khabab ikut serta pada perang Badar, Uhud, Khandak, dan seluruh peperangan lainnya bersama dengan Rasulullah. Beliau wafat pada 19 Hijri di Madinah. Saat itu beliau berusia 50 tahun. Jenazah beliau disalatkan oleh Hadrat Umar. Berikutnya Hadrat Sufyan radhiyallahu anhu bin Nasr Ansari, berasal dari kabilah Khazraj Banu Jusham. Ada perbedaan pendapat perihal nama ayah beliau. Sebagian menulis Nasr, sebagian lagi menulis Bashar. Beliau ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Berdasarkan satu riwayat, Hadrat Rasulullah menjalinkan persaudaraan antara beliau dengan Hadrat Tufail bin Harith. Berikutnya Abu Maghshi Thai, lebih dikenal dengan nama julukan Abu Maghshi. Nama beliau Su'aid bin Maghshi. Abu Maghshi At-Thai adalah rekan Banu Asad, termasuk orang yang hijrah pada masa awal, ikut serta pada perang Badar. Berikutnya Hadrat Wahab bin Abi Sarrah.
Musa bin Uqbah mengatakan, beliau ikut serta dalam perang Badar bersama dengan saudara beliau, Amru. Haytham bin Adi memasukkan beliau ke dalam sahabat yang ikut hijrah ke Habsyah. Namun sebagian lagi berpendapat, Baladurri mengatakan tidak terbukti bahwa beliau ikut serta dalam perang Badar, tidak juga mengenai hijrah beliau ke Habsyah. Berikutnya Hadrat Tamim Maula Banu Ghanam, sahabat Ansar. Hadrat Tamim adalah budak belian yang dimerdekakan oleh Banu Ghanamus Salam, ikut serta dalam perang Badar dan Uhud. Hadrat Abul Hamra Maula Hadrat Harith bin Afra, ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Hadrat Muaz, Hadrat Auf, Hadrat Mauz, dan Abul Hamrah hanya memiliki 1 ekor unta saat perang Badar yang ditunggangi bergantian oleh mereka. Berikutnya Hadrat Abu Sabra bin Abi Ruham. Abu Sabra adalah nama julukan beliau. Begitu dikenalnya beliau dengan nama julukan ini sehingga orang-orang lupa dengan nama asli beliau. Ibunda beliau bernama Bara bin Abdul Muttalib, yakni bibi Hadrat Rasulullah. Dengan demikian Hadrat Abu Sabra adalah sepupu Rasulullah. Hadrat Abu Sabra telah hijrah ke Habsyah sebanyak 2 kali. Pada hijrah ke Habsyah yang kedua, ikut serta juga istri beliau, Ummi Kulsum binti Suhail bin Amru. Beliau memiliki 3 putra yang bernama Abdullah, Muhammad, dan Sa'ad. Ketika Hadrat Abu Sabra hijrah dari Mekah ke Madinah, beliau tinggal di rumah Munzir bin Muhammad. Hadrat Rasulullah menjalinkan persaudaraan antara beliau dengan Salamah bin Salamah. Hadrat Abu Sabra ikut serta bersama dengan Rasulullah dalam perang Badar. Pasca kewafatan Rasul, beliau pindah ke Mekah dari Madinah. Beliau wafat pada masa kekhalifahan Hadrat Utsman. Berikutnya Hadrat Thabit bin Amru bin Zaid. Ibnu Ishaq dan Zuhri, sejarawan, menyebutkan silsilah keturunan Hadrat Thabit bin Amru berasal dari Banu Najjar. Sedangkan Ibnu Mundah menyebutkan bahwa beliau berasal dari Banu Asja, yakni sekutu Ansar, ikut serta pada perang Badar dan syahid pada perang Uhud. Berikutnya Hadrat Abul Awar bin Al-Harith. Ada perbedaan pendapat perihal nama beliau. Ibnu Ishaq berpendapat bahwa nama beliau adalah Ka'ab, sedangkan menurut Ibnu Ammarah, nama beliau adalah Haris bin Zalim. Paman beliau bernama Ka'ab. Orang yang tidak mengenal menyebut beliau dengan menggunakan nama paman beliau, Ka'ab. Demikian juga menurut Ibnu Hisham, ibunda beliau, Ummi Niyar binti Ayas bin Amir, berasal dari ranting kabilah Khazraj, Ansar, yakni Banu Adi bin Najjar. Beliau ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Berikutnya Hadrat Abs bin Amir bin Adi. Ibnu Ishaq menamakan beliau Abs dan Musa bin Uqbah menyebut Abbas juga. Nama ibunda beliau Ummul Banin binti Zuhair bin Salabah, berasal dari kabilah Khazraj Ansar, Banu Salma. Hadrat Abbas termasuk ke dalam salah satu dari 70 sahabat yang ikut pada Bai'at Aqabah.
Beliau ikut serta juga pada perang Badar dan Uhud. Berikutnya Hadrat Iyas bin Bukair. Beliau disebut juga Ibnu Abi Bukair. Berasal dari kabilah Banu Sa'ad bin Laith, merupakan sekutu Banu Adi. Hadrat Akil, Hadrat Amir, Hadrat Iyas, dan Hadrat Khalid bersama-sama baiat di Darul Arqam. Hadrat Iyas dan saudara-saudaranya, Hadrat Akil, Hadrat Khalid, dan Hadrat Amir bersama-sama hijrah dan di Madinah tinggal di rumah Hadrat Rifa bin Abdul Munzir. Dari sisi ibu, beliau memiliki 3 saudara juga. Kesemuanya ikut serta pada perang Badar. Ibnu Yunus mengatakan, Ayaz ikut serta ketika penaklukan Mesir dan wafat pada 34 Hijri, padahal berdasarkan satu riwayat lainnya, Hadrat Ayaz syahid pada perang Yamamah. Saudara beliau Hadrat Muaz, Hadrat Ma'uz, dan Akil syahid pada perang Badar, sedangkan Hadrat Khalid pada peristiwa Raji dan Hadrat Amir pada perang Yamamah. Berkenaan dengan Hadrat Amir, terdapat satu riwayat bahwa beliau syahid dalam peristiwa Beri Maunah. Hadrat Iyas bin Bukair ikut serta pada perang Badar, Uhud, Khandak bersama dengan Rasulullah SAW dan peperangan lainnya. Beliau termasuk Muslim awalin dan termasuk orang yang hijrah pada masa awal. Beliau adalah ayah dari Muhammad bin Iyas bin Bukair. Hadrat Rasulullah menjalinkan persaudaraan antara beliau dengan Hadrat Harith bin Khazaman. Beliau adalah seorang penyair juga. Diriwayatkan oleh Zaid bin Aslam bahwa putra Abul Bukair datang menghadap Rasulullah dan memohon, "Wahai Rasulullah, mohon Huzur berkenan menikahkan saudara kami dengan si Anu." Hadrat Rasulullah bersabda, "Bagaimana Bilal menurut kamu? Bilal lebih baik darinya. Fikirkanlah kembali mengenainya." Lalu mereka pulang. Lalu datang lagi menghadap Rasulullah dan memohon, "Wahai Rasulullah, mohon nikahkan saudari kami dengan si Anu." Hadrat Rasulullah bersabda lagi, "Bagaimana Bilal menurut kamu?" Lalu mereka pulang untuk merenungkannya lagi. Lalu datang menghadap Rasulullah dan memohon, "Wahai Rasulullah, mohon nikahkan saudari kami dengan si Anu." Hadrat Rasulullah bersabda, "Bagaimana Bilal menurut kamu?" Lalu bersabda, "Bagaimana menurut kamu seseorang yang telah dikabarkan sebagai penghuni surga oleh Allah Ta'ala?" Lalu mereka mengatakan, "Baiklah." Lalu mereka menikahkan saudarinya dengan Bilal. Demikianlah kedudukan Hadrat Bilal, seperti apa perjodohan ditempuh pada zaman itu. Memang benar menolak tawaran perjodohan untuk pertama dan kedua kali. Namun untuk yang ketiga mereka taat pada perintah. Walhasil setiap orang memiliki kedudukannya sendiri. Sebagian orang pada kali pertama langsung mengiyakan tawaran perjodohan dari beliau. Sebagian lagi ada yang merenungkan terlebih dahulu. Bagaimanapun, dari riwayat tersebut dapat diketahui bagaimana kedudukan Hadrat Bilal. Berikutnya, Hadrat Malik bin Numailah. Nama ibunda beliau adalah Numailah. Beliau disebut juga Ibnu Numailah. Berasal dari kabilah Muzainah, yang merupakan sekutu ranting kabilah Aus Bani Muawiyah. Beliau ikut serta pada perang Badar dan Uhud, dan syahid pada perang Uhud. Berikutnya Hadrat Unais bin Qatadah bin Rabi'ah, berasal dari kabilah Aus Ansar, ikut serta pada perang Badar bersama dengan Rasulullah, syahid pada perang Uhud. Abul Hakam bin Akhnas bin Syarik telah mensyahidkan beliau. Hadrat Khunsa bin Hizam menikah dengan Hadrat Unais bin Qatadah. Ketika syahid pada perang Uhud, maka ayahanda Hadrat Khansa menikahkan beliau dengan seseorang dari kabilah Muzainah. Namun wanita ini tidak menyukainya.
Akhirnya wanita tersebut datang ke hadapan Rasul. Lalu Rasul membatalkan pernikahan Hadrat Khansa. Ayahnya yang menikahkan. Rasulullah bersabda, jika wanita ini tidak menyukainya, maka dibatalkan. Setelah itu Hadrat Khansa menikahi Hadrat Abu Lubabah. Dari pernikahan tersebut terlahir Hadrat Saib bin Abi Lubabah. Inilah permisalan kebebasan wanita dalam perjodohan. Mereka yang memaksakan kehendak kepada putrinya hendaknya mengambil pelajaran. Berikutnya Hadrat Haris bin Arfa Al-Fajah berasal dari kabilah Banu Ghanam, ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Berikutnya Hadrat Rafi bin Unjada, sahabat Ansar. Ayahanda Hadrat Rafi bernama Abdul Haris Unjada adalah nama ibunda beliau. Daripada bapak, justru Hadrat Rafi dikenal dengan nama ibunya. Berasal dari kabilah Banu Umayyah bin Zaid bin Malik. Ikut serta pada perang Badar, Uhud, dan Khandak. Berdasarkan satu riwayat, Rasulullah telah menjalinkan persaudaraan antara beliau dengan Hadrat Husain bin Unjada bin Haris. Berikutnya Hadrat Khulaida bin Qais. Ibunda beliau bernama Idam bin Al-Qain, berasal dari Banu Salma. Selain Khulaida bin Qais, nama beliau juga Khulaid bin Qais, Khalid bin Qais. Ikut serta pada perang Badar dan Uhud. Saudara kandung yang bernama Khalad ditetapkan sebagai sahabat Badar oleh sebagian sejarawan. Berikutnya Hadrat Saqaf bin Amru. Berkenaan dengan kabilah beliau, terdapat beragam pendapat. Sebagian berpendapat berasal dari Banu Aslam, dan sebagian lagi berpendapat Banu Asad, dan ada lagi yang mengatakan dari kabilah Salam. Beliau adalah sekutu Banu Asad, namun sebagian lagi berpendapat bahwa beliau adalah rekan dari Banu Abdus Syams. Beliau ikut serta pada perang Badar dengan dua saudaranya, yang namanya Hadrat Malik bin Amru dan Batlaj bin Amru. Hadrat Saqaf bin Amr termasuk yang hijrah pada masa awal. Beliau ikut serta pada perang Badar, Uhud, Khandak, Hudaybiyah, dan Khaybar. Beliau syahid pada perang Khaybar. Berikutnya Hadrat Sabrah bin Fatik, saudara dari Khuraim bin Fatik, berasal dari keluarga Banu Asad. Ayah beliau bernama Fatik bin Al-Akhram. Dalam riwayat lain disebutkan nama beliau Hadrat Samurah bin Fatik. Aiman bin Khuraim meriwayatkan, ayah dan paman saya keduanya ikut serta pada perang Badar. Mereka mengambil janji dariku bahwa saya tidak akan berperang dengan umat muslim. Abdullah bin Yusuf mengatakan bahwa Sabrah adalah orang yang membagi Damaskus di kalangan umat muslim. Beliau termasuk penduduk Syria. Meriwayatkan Rasulullah SAW bersabda, timbangan berada di tangan Allah. Dia memberikan keunggulan kepada sebagiannya dan kekalahan pada sebagiannya, yang disebabkan oleh amalan mereka. Suatu ketika Hadrat Sabrah bin Fatik lewat di dekat Hadrat Abu Darda. Beliau mengatakan Sabrah disertai oleh Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Aiz meriwayatkan, saya melihat seseorang yang memaki Hadrat Sabrah, namun beliau menahan emosi untuk tidak membalas makiannya itu. Beliau terdiam. Disebabkan oleh menahan emosi yang dalam, beliau mengeluarkan air mata. Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam bersabda, betapa bagusnya Sabrah jika memendekkan rambutnya.
ketika sabda ini sampai kepada beliau, beliau segera mengamalkannya, memendekkan rambutnya. Beliau mengatakan, saya berkeinginan supaya setiap hari dapat bertarung dengan orang musyrik yang memakai baju besi. Jika orang musyrik itu mensyahidkanku, tidaklah mengapa. Namun jika aku berhasil membunuhnya, saya ingin supaya ada lagi orang musyrik yang tampil melawanku. Sebagian orang berpendapat bahwa beliau tidak ikut serta dalam perang Badar. Imam Bukhari dan yang lainnya memasukkan beliau ke dalam sahabat Badar. Demikianlah mengenai para sahabat. Setelah salat Jumat, saya akan memimpin salat jenazah untuk 2 orang. Jenazah pertama adalah yang terhormat Ungku Adnan Ismail Saib, Presiden Jemaat Malaysia, yang wafat pada 8 Oktober pada usia 74 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayah beliau adalah Ahmadi Awalin pada tahun 56, baiat dengan perantaraan Mubalik Singapura Maulana Muhammad Sadiq dan Presiden pertama Singapura Muhammad Salikin Sahib. Ayah beliau seorang mufti di daerahnya, dan dari pihak nenek beliau adalah kerabat dari raja. Setelah baiat beliau dimutasikan ke bidang lain. Pada tahun 44 beliau lahir, dan pada tahun 68 beliau lulus dari University Singapura bidang Political Science dengan gelar BA. Pada tahun 69 beliau mulai berdinas, dan pada tahun 69 sampai 81 beliau bekerja di bidang research di Perdana Menteri. Pada saat itu beliau bertugas di Embassy Malaysia yang di Singapura, Beijing, dan Bangkok. Lalu beliau semakin maju dan ditetapkan sebagai Divisional Head di dalam National Security Council Perdana Menteri. Terus beliau 84 sampai 92 beliau berdinas. Selain itu 92 sampai 97 beliau berdinas di kantor-kantor pemerintahan lainnya. Pada tahun 96 beliau mengalami operasi jantung, lalu mulai lagi berdinas pada tahun 97 di bidang research Perdana Menteri. Tahun 99 beliau pensiun. Pada tahun 56 meskipun baiat dengan orang tua beliau, namun pada tahun 81 beliau mulai aktif lagi sejak mendapatkan penugasan di Bangkok. Pada tahun 86, Huzur keempat menetapkan beliau sebagai Presiden pertama Malaysia. Dan ketika masa kepemimpinan beliau, Jemaat Malaysia mengalami kemajuan. Pembangunan Baitul Salam, Baitul Rahman, di antaranya. Beliau sangat berperan dalam mentransfer para mubalighin dari Indonesia ke Malaysia. Berperan juga dalam mengirim mahasiswa ke Jamiah Rabwah dari Malaysia dan Kadian. Sejak 2 tahun yang lalu kesehatan beliau semakin memburuk. Berkali-kali beliau masuk ke rumah sakit. Beliau pun tulis surat kepada saya untuk ingin pergi ke Tahir Hat Rabwah dan sempat mendapatkan pengobatan di sana. Kesehatannya mulai membaik, namun kemudian kesehatan beliau memburuk lagi. Lalu masuk ke rumah sakit. Dengan karunia Allah Ta'ala beliau seorang musi. Beliau meninggalkan 1 anak perempuan dan 2 anak laki-laki. Ungku Adnan Ismail Sahib, meskipun terlahir dari keluarga ningrat di Johor, namun beliau seorang yang rendah hati. Beliau melaksanakan tugas pemerintahan dan kejemaatan dengan baik sekali. Ketika mengirimkan laporan dari markas, beliau sangat memperhatikan sekali hal-hal yang kecil sekalipun. Tidak jarang beliau bekerja sampai malam dalam melaksanakan tugas-tugas jemaat. Beliau sangat menghormati para pengurus, karyawan, mubalighin, para anggota. Secara khusus kepada mubalighin, beliau memberikan perhatian yang khusus kepada putra-putri jemaat, memperhatikan pendidikan dan tarbiyat anak-anak jemaat. Beliau selalu mengatakan bahwa mereka inilah adalah generasi mendatang jemaat. Istri beliau mengatakan bahwa beliau senantiasa menekankan supaya anak-anak jemaat mendapatkan pendidikan yang tinggi dan selalu memikirkan kemajuan jemaat. Pada hari kewafatan, ambulans sedang digunakan semuanya untuk membawa jenazah beliau ke masjid. Tidak ada kendaraan pada saat itu. Anggota jemaat
mengontak seorang Cina bernama Kuanci Sahib yang biasa membawa jenazah dengan ambulans dan mengantarkannya ke tempat tujuan. Orang Cina ini menulis di dalam Facebook-nya, beliau mengatakan bahwa untuk membawa jenazah ini sungguh aneh sekali kejadian yang saya alami. Beliau menuturkan bahwa ketika mulai menjalankan ambulan di daerah yang biasa macet di tempat itu, tiba-tiba sepi, tidak ada macet. Yang biasanya perjalanan ditempuh 1 jam, pada sehari itu hanya ditempuh 25 menit saja. Saat itu saya merasa bahwa nampaknya jenazah yang saya bawa ini adalah jenazah orang yang menghormati agama. Wakil Tabshir Rabwah Mansur Khan Sahib menulis, Adnan Ismail Sahib sebagai Presiden Jemaat Malaysia berkhidmat cukup lama, dan bagi para anggota seperti layaknya orang tua, ketika berkunjung ke Malaysia, saya mendapatkan kesempatan untuk berdialog dengan beliau, mengenal beliau sebagai orang yang bijak. Beliau telah mengelola jemaat Malaysia dalam kondisi yang tidak meyakinkan menjadi berhasil. Dalam kondisi yang sulit, bagaimana pendapat beliau sangat diyakini oleh orang-orang. Semoga Allah Ta'ala meninggikan derajat beliau, dan semoga keturunan beliau diberikan taufik untuk teguh dalam kebaikan dan memiliki jalan yang kuat dengan jemaat. Amin. Jenazah yang kedua adalah Hamidah Begum Sahibah. Beliau adalah istri dari Chaudhry Khalil Ahmad Sahib Rabwah. Pada 5 Oktober dalam usia 84 beliau wafat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau lahir di kampung dekat Kadian dalam keluarga Ahmadi. Beliau rajin salat, tahajud, meskipun tidak mengenyam pendidikan, tapi beliau sangat mencintai Al-Quran. Dalam satu hari beliau biasa menilawatkan Al-Quran berkali-kali. Pada bulan Ramadan beliau dawam membaca Al-Quran dan biasa pergi untuk salat tarawih. Beliau selalu berusaha ketika di Rabwah, karena biasa wanita pergi untuk salat Jumat pada saat itu, beliau selalu yang paling pertama datang untuk salat Jumat. Beliau sangat sederhana. Apapun uang yang beliau tabungkan, beliau bayarkan untuk gerakan yang dicanangkan dalam jemaat. Dan beliau selalu bersyukur kepada Allah Ta'ala. Beliau sering menikahkan anak-anak Ahmadi dan membuatkan perhiasan untuk para anak-anak Ahmadi. Tidak jarang beliau memberikan perhiasannya untuk para anak-anak Ahmadi yang miskin untuk menikah. Beliau sangat dominan dalam sedekah. Tidak membiarkan orang pulang dari rumah beliau dengan tangan kosong. Dengan karunia Allah Ta'ala beliau adalah seorang musi'ah. Beliau meninggalkan 2 anak perempuan dan 8 anak laki-laki. Latif Ahmad Sahib Kahlon, mubalik yang sudah pensiun, itu adalah kakak beliau. Dan satu lagi saudara beliau yang sebagai wakaf arzi dan tinggal di sini, di UK. Putra beliau Bisharat Nadim Sahib, mubalik silsilah, dan sekarang tengah berkhidmat di lapangan. Menantu beliau Awi Alin Sahib, seorang murabbi di Rabwah. Cucu beliau pun seorang mubalik, dan 2 cucu beliau seorang hafiz Quran. 1 cucu beliau belajar di Jamiah UK. Pada umumnya saya biasa menyolatkan jenazah ibunda dari para mubalighin, para mubalik yang sedang di lapangan dan tidak bisa ikut serta dalam menyolatkan jenazah untuk orang tuanya. Bisharat Nabil Sahib juga tengah di lapangan pada saat itu. Ketika kewafatan orang tuanya, beliau pun tidak bisa hadir. Untuk itu, jenazah gaib orang tua beliau pun akan saya salatkan pada hari ini. Bisharat Nabi Sahib menulis bahwa ketika saya lulus dari Jamiah, saya pergi ke lapangan. Suatu ketika saya pulang ke rumah, saya tidak bisa pergi untuk salat subuh pagi-pagi. Beliau mengatakan kepada saya, "Nak, jika kamu di lapangan, kamu biasa salat berjamaah di masjid. Mungkin kamu salat karena anggota. Namun ingat, di sini Tuhan melihat kamu. Untuk itu, senantiasa berikan perhatian kepada salat dan
perhatikan bahwa Tuhan tengah melihat kamu. Beliau mengatakan bahwa kami belajar di jamiah dan orang tua saya meninggal pada saat itu. Kakak saya pergi ke luar negeri. Beliau menuturkan, suatu hari saya bercanda kepada beliau bahwa saya akan katakan kepada jemaat bahwa ibu saya sendiri, untuk itu jangan dikirim saya ke lapangan. Ibu saya mengatakan dengan keras bahwa kemanapun jemaat menugaskan kamu, pergi kamu ke sana. Tidak mungkin kamu sudah mewakafkan, lalu saya menyimpan kamu di rumah, lantas mengatakan kepada yang bekerja untuk pergi ke sana kemari. Jika saya perlu teman, maka aku tidak akan memanggil kamu, tapi memanggil saudara kamu yang mencari nafkah. Seperti itulah kecintaan ibu beliau. Ketika pada tahun 13 pergi ke Pakistan, lalu saya katakan kepada beliau, saya akan titipkan anak dan istri saya sama ibu. Namun beliau sudah lemah saat itu dan tidak mengizinkan kesehatan beliau. Beliau mengatakan, tidak, istri dan anak-anak harus tinggal bersama kamu. Itulah pelajaran dari para sesepuh kita. Ini merupakan pelajaran bagi kita semua. Semoga Allah telah meninggikan derajat beliau, dan semoga anak keturunan beliau teguh dalam agama dengan kesetiaan. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.